Nikon Full From Z series yang datang mendapat keluhan dari pemiliknya bila ada suara aneh. Tombol switch dalam kondisi off tapi layar nyala. Terdengar suara aneh. Langsung dibongkar untuk cek sumber suara. Ada yang janggal di penstabil getar. Kondisi saat ini terkunci. Mari kita buka kunci secara manual. Terasa ada yang tersangkut di sini. Coba kita lihat bagian dalam. Sepertinya pemasangannya ada yang salah. Coba kita rakit kembali untuk dicek. Setelah dicek semua normal, ada muncul kelainan, kondisi off, tapi layar nyala. Kita coba bongkar top plate. Cek tombol shutter. Jalurnya terkena air dan sudah korosi. Perlu diganti part baru. Setelah dirakit semua pulih tanpa masalah. Kita cek lebih teliti semuanya. Dan semua terkendali aman. Jangan lupa follow untuk informasi lebih banyak mengenai gear keren terbaru.